Нохчийчуьра ши вахархо лаьцна Францерчу Дижонехь. Къилба Африкерчу наркотикаш юхкучу нахаца хиллачу тийсадаларшна тӀехула лаьцна и шиъ. Ниццехь веха 30 шо долу вахархо а, Доль олучу коммунехь веха 30 шо долу жима стаг ву вуьйцург. Кхел хиллалц лаьцна латтош ву и шиъ, яздо Францин зорбанаша гӀалин прокуроран дешнашна тӀетевжина. 10-10 шераш хенаш кхачайо цу шиннан дийцарехь. Карладоккху, Дижон гӀалахь мангал беттан 12-чу а, 15-чу а деношкахь нохчийн жимачу кӀантана йиттича, нохчашний, Африкера схьабевллачу бахархошний юкъахь дов иккхира. Оцу тӀехула Ницца гӀалин мэран Эстрози Кристианна арз дира кхеле францхойн «Лига прав человека» организацино, цо массарна а хезаш, дина къестамаш барца доцург кхолларна. Коронавирусан ун даьлла ву дуьнен чохь 30 миллион сов стаг. Пандеми яьржичхьана кхелхина 904500 герга дархо, 20 миллион сов ву дарба хилларг. Ун даржарна тӀехь терго латточу Хопкинс Джонсон университето бина цунах хаам. Оцу юкъанна кху беттан 14-чу дийнера схьа дуьнен чохь COVID-19 вирус кхеттачийн терахь 1 миллионе хьаладаьлла. Ун даьлла нах алсам хиларца хьалхарчу меттигехь ю Американ Цхьаьнатоьхна Штаташ, цунна тӀехь ю ХӀиндуйчоь, Бразили, йолхачу позицехь ю Оьрсийчоь. ТӀаьххьарчу кӀирнашкахь юха а карзахъяьлла Европан мехкашкахь инфекци. ШолгӀа тулгӀе ловш хиларх дӀакхайкхийна Австрино, Чехино. Шога карантин барамаш юкъабахар дийцаре ду дуккхачу пачхьалкхаша. Нохчийчоьнца ГӀалгӀайчоьно дозанаш къастош бинчу бертана реза боцучара Магасехь хӀоттийначу митинган декъашхо Хамхоев Мохьмад политикан тутмакх ву аьлла дӀакхайкхийна бакъоларъяран «Мемориал» центро. Хамхоев бехке во стохка зазадоккху баттахь хӀоттийна хилла митинг дӀайохочу полисхошна дуьхьал ницкъ баккха нах тӀехьехарна. Хамхоев лацаран цхьа бахьана бен дац вайна гуш, цуьнан гергарчу нахана тӀеӀаткъам бар. Коьрта бехке вечу къаночун Барахоев Ахьмадан нуц ву иза, иштта ГӀалгӀайчоьнан муфтин Хамхоев Ӏийсан вешин кӀант ву. Муфтийца масех шарахь девнехь вара, хӀетахь мехкан куьйгалхо лаьттина Евкуров Юнус-Бек аьлла ду бакъоларъярхойн дӀахьедарехь. Карладоккху, зазадоккху беттан 26-чохь Магасехь митинг дӀаяьхьира Нохчийчоьнан а, ГӀалгӀайчоьнан а доза билгалдоккхуш барт барна дуьхьал. ШолгӀачу дийне яьллачу цу акцехь тасадаларш хилира гулбеллачийн, полисхойн.